15-39, on segundos arriba. Boa, papá. Foul number 10, Senza. Silencio, bueno. Ah, silencio. Silencio para su amigo. Senza. Uy. Pushing foul, number 10, de Perú. Senza, no se presenta. De León, por Perú. Canillo, tu lado, lava, que me acaba de aguantar, pasa la sala. Oh, nice one, 54-1. 9 puntos. Canillo. ¡Ay! Tu vera, más bueno, la vida, mira. 52-1. 11 points. I'm the Rock and Kings. Bustamante. Five, if the ball was run, Bella, Mars, the river, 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 the Picadillo, tu mira, basket, para la primera vuelta, 56-1. Thank you.
Em đã sẽ dự đoán vào Tênis Hiếu. Thế mê mê sự đoán vào Vô đặt, mê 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 tổ bóng Pastonelli, tổ Salazar. Salazar, xin xác định Mas, mê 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 tổ bóng. Reach again, power. Two shots for the ball. First try for the ball. Second try. Basket. You take 42, 16 points from the Boston Kings. Under 2 minutes and 20 seconds. Jimenez, Salazar, Pinasa, Moabab, Tennessee, Moabab, Hayes. You're clear, you're not my name. Pastor Kenny, get it. 2 points. Camino, 3-3-2. Looking at the video, Cineza, Pelito, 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 Manuel, Pelito, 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 14 segundos, a narradora. Lava, com Camilo. Camilo! Neve, de Manuel. Tudo bom, tudo bom. Luis Torres Navarro. 63-48. Boa batalha. Lau. Tuvela. Ai! Nano Alegrão. Liga, liga, liga. Liga, liga. No tipo amor. Primeiro, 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 prime